Merhabalar, ismim Almula Uluer Atabeyoğlu. Kuruluş Osman dizisinde Bengi karakterini canlandırıyorum. Şimdi biraz diziyle ilgili, Bengi ile alakalı Şeyma ile sohbet edeceğiz. Sete ilk geldiğinizde nasıl bir ortamla karşılaştınız? Biraz set ortamınızdan bahsedebilir misiniz? İlk çekim günüm ben gerçekten ne yaptığımı hiç bilmiyordum. Bir kere sete girdik, arı kovanına girmiş gibiydim. Hala zaman zaman aramızda onu konuşup gülüyoruz. Benim o halimi görenler kaydetmişler kafalarında bu durumu. Evet, yani böyle şey gibiydim gerçekten. Hani ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi, çok kalabalık bir kere burası. Yani gerçekten hani ben gerçekten öyle bir tavşan gibi nereye bakacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Biraz korkutucuydu ilk günüm. Sonra yavaş yavaş alıştım böyle bir ortamda olmaya. Çünkü şimdi burası başka bir dünya. Yani etrafa bakıyorsunuz, yani bunlar başka bir dünyadayız. Başka bir şey, bir şehir imal edilmiş burada. Bir şehir kurulmuş burada. Modern hayata ait hiçbir şey yok burada. Bu kadar oturmuş, düzenli bir set gerçekten keyifle çalışılan bir yer haline geliyor. Sizin gözünüzden Bengi Hatun karakteri nasıl biri? Biraz bahsedebilir misiniz? Bengi oldukça güçlü bir kadın. Hani eskilerin tabiri vardır, demir leblebi. Demir leblebi bir kadın. Ailesini korumak için ve haklı olduğu konumu savunmak için önünde hiçbir şeyi engel olarak kabul etmiyor. Ben Bengi karakterinin bu gücünden ve sertliğinden de oyuncu olarak çok memnunum. En iyi anlaştığınız kişiler kimler? Var mı öyle birileri? Sette herkesle çok iyi anlaşıyorum. Çünkü set zaten birbiriyle aslında çok iyi anlaşıyor. Dedim ya demin, hani herkes birbirinden yana sette. Dolayısıyla herkes canla başla işini yapıyor. Böyle bir durumda zaten herkesle anlaşmamanıza imkan yok ki. İşini iyi yapmak için uğraşan insanlar arasında anlaşmazlık olmaz zaten. Dizide birçok kişiye karşı bir duruş sergiliyorsunuz. Karakterinizi ve seyirciyi bundan sonraki süreçte neler bekliyor? Nereye evrilebileceğini bilemiyorum çok esasında. Zorlu şartlarda gerçekten müthiş bir emekle yapılıyor bu iş. Ortaya çıkan sonuçta gayet güzel bir sonuç çıkıyor ortaya. Herkesin bu sizin vesilenizle herkesi tebrik etmek isterim ben. Bu işte emeği geçen herkesi tebrik ederim. İyi bir sezon olsun, rüzgarımız kolayımıza essin. Bizi izleyen ve destek veren herkese çok teşekkür ederiz. Kuruluş Osman'ın yeni bölümlerinde görüşmek üzere.